Kokborokni chobao, Kokborokni swithai sainani chobao norok tini oro joto kuthum laikha TSF ni kobokmung bai. TSF no bo hambai yapharo, dophani chobao, kokni chobao sokbaima bagwi kok thaisa sajak tongo. Kok tongkha hwnkhe se bosong bo tongo. Chwng je Kokborok sanai bosong, chini joto se kotor kok sinimung tamba. Chini mukhang de, ani mukhang nugwi kebo sai de mane ang Mugli de, Naga de, Mizo de, Assamese de, Nepali de sai de manno ba? Sai maya. Phiya ba, ani khukni simi Kokborok nohokha hwnkhe sai mannai ao. Mole Tiprasa. Haya de ba? Hwnkhe chini joto se kotor kok sinimung wngkha kok. Tei aboni uri sinimung wngkha chini richu. Hwnkhe tabuk naidi, o kok je chini joto kotor kok sinimung, o sinimungno chwng swina bagwi se tamo swithai bai swinai, bo script bai swinai, abo buisa thik kwrwi. Tei Kokborokno bo state language ni morjada rijago. Phiyaba o jora o je amendment wngmani o jorao line tangsa phano swijak kwrwi, kokthai thaisa phano swijak kwrwi, je Kokborokno mwtwi script bai swijak hinwi, swijaknai hinwi nai. Hwnkhe nwng Tripura government ni bo odhikar bai Kokborok sanairokni sakao Bangla script no thengklwi rikhe ba? Twma odhikar tong nini, nini to kuno odhikar kwrwi. Bo swijak tok. Chwng RTI khlaikha, Education Department ni thani, SCERT ni thani, TBSE ni thani, norok je tabuk Bangla script bai Kokborok phwrwngwi tongo school rogo, college rogo. Nokni thani government ni twma dagimung tong, chwngno circular phunukdi. Phunuk manya. Hwnkhe aswk din romwi nai 1979 ni simi tabuk 2023. Bwswk bisi wngkha? It's almost 46 years. Hwnkhe aswk bisi kudukma wngwi bo tabuk bo se bo swithai bai Kokborokno swinai tabuk bo chonglai malaiya kho. Aro poriskar bwlwi je Tripura government naiya Kokborok bini yak sakao bwchathung, Kokborok hamsathung, Kokborok chwngsathung, Tripura government abo naiya. Abono kasana bagwino chwng thansa khlai achuklai kok chaplai tabuk chini andolon chengkha. TSF no belai khlai hambai borokni kobokmani bisingtwi khlai andolon chengkha, choba chengkha. Bwskangni salo chwng teibo kotor choba khlainai. TSF simiya je student organization tongo, bebak student organization phainai, student organization no karwi nai. Je political party rok tongo, je NGO rok tongo, je bibhinno dhoroner je songothon rok tongo, bebak songothon no chwng koboni jotono phai ma sokbainai. Tam bagwi hwnkhe kok, bukhukni kok, abo kono songothon ni ya bwle. Ha? Nwng CPM khlainai, chini borok nwng khe Kokborok saya da? Nwng BJP khlainai, nwng khe Kokborok saya da? Nwng Jonojati Morcha khlainai, nwng khe bo kok sasa? Nwng khe Kokborok saya da? Hwnkhe nini khe khlaithai kwrwi? Nwng khe kok sathai kwrwi? Tam bagwi nwng nirani tongo ba? Jotono man nokhor ma phainai. Kokni chobao party ni jhanda khilwi jotono ma sokphainai. Abo wngkha sara Tripura ni Kokborok sanai borokni bwkhani kok. Je khorang tisaya, Roman script ni bagwi je khorang tisaya, norok tini oro swmai tangdi. O neta rok jeng jeni nok nukhung thang manglak, chwng lama kasunai. Script issue norokni thwngnani manwi ya. Abo political mileage manna bagwi thwngnani manwi ya. Tei government no chwng Tripura government no chwng sao. ये तो कुछ नहीं है, ये तो सिर्फ शुरुआत है, पिक्चर अभी बाकी है, पिक्चर अभी बाकी है। Bwskangni salo i choba bongtwi chehara romno, busu jora twi erno, chwng saimaya chini chwng kono guarantee rimaya. Phiyaba osu jora twi chwng guarantee rimano. Je Tripura government, Nini police ni yago busuk bullet tong, rifai chwng yachakna bagwi tongo khakla patijak. Tripura ni je 12 lokho, 13 lokho chini borok tongo. 12 lokho, 13 lokho bullet tubui phaidi. Chwng kolsa kolsa khe nokni bullet no khaklawi yachaknai. Ready tongo. Ang bagwino takhuk rok bukhuk. Sudu TSF ni sir rok simi ang hambai yapharya. Tini ni oroni je program tongmani lama lahar kasonani tei strike call khlaimani abono twidulna bagwi je okra chakra rok oro phaikha. Bises khlai Roman script for Kokborok chobani je Sipahijala District Committee ni adong sak norokno hambai yapharo. Abono karwi nai teibo guardian rok tongbaio, norokno hambai yapharo. Tai ei amchaini okra chakra borokbo achuklaijak, bwrwi borok rok achuklaijak, okra rok achuklaijak, borok hambai yapharo. Thinangni salo chini choba taibo tornai, taibo kwbang borok sokphainai, sara Tripura ni borok Kokborok sanai, sudu Tripura ni simi ya. Bangla hao Kokborok sanai tongo, Assam hao Kokborok sanai tongo. Hayung gwnangwi je je jagao Kokborok sanai rok tongo, jotono chwng bai baksa tongo, chwng thansa khlaiwi chini je manmung tongmani, chini je sanmung tongmani, abono chwng segwi narwknai, narwknai. Aswk khe ani kokno oro mwthangkha, jotono haino hai hambai.